Chapri rokno bachala. Ya. Hey friends, hwnkhe tini hwnkhe norok thumbnail nukha na, hwnkhe chwng mane tongo borok, hwnkhe kabaddi o khela tongo, mane khela se mane tabuk khe kisa agi rok puila puila khe aswk rosaya khe tabuk khe pura khela wngsinai mane thasai tongo ta, hwnkhe naina hinwi chwng tabuk thanglai nai tongo, hwnkhe borok bo tongo wng mane ang bono chakliya, hwnkhe chwng tabuk kabaddi sogwi mane thangmani moto vlog khainai, hwnkhe norok nai tongdi paisak, hwnkhe tai tabuk nwng video kwtal nai tongkhe channel no subscribe khaidi tei chajak like, comment, share khai sadi, tei nini dol no share bo khai rwdi hai da, hwnkhe tabuk thangsinai, chalo. Hello friends, hwnkhe chwng tabuk khe thangwi tonglaio kabaddi o, yang twi omo direct kabaddi road o painai, mane o lama kabaddi road o painai ta, hwnkhe tini khela 3:30 ni theke chengnai, hwnkhe 3:30 lai se wngkha, hwnkhe chwng sogwi ko, hwnkhe thangwi tongo. O khela rok kisa nainani sok tong bwlang le. Mane football rok ta. Ang aswk cricket rok aswk rok sok kwrwi. Mane ani kisa misa naijak khe nai tongo amtwi rok. O football hwnwi kisa sok tongo ang. Mane sai khna rwkha ta norok sok da sok ya kisa comment khaisa, mane comment khaisa di ta do. Hwnkhe khela hwnkhe Gabordi o, mane Gabordi math o, school math. Hwnkhe ah jaga cheng tong ta. Final o tei ma rwnai khela. Hwnkhe borok thanai rok kwbangma tongo. Hwnkhe omo hwnkhe direct Gabordi ni main road o paio, hwnkhe chwng yang shortcut khon kha ta. Ayang ta kaisa tongo, ayang twi hwnkhe bazar twi no hor ta, ayang twi thangliya, chwng tabuk ayang twi thang tongo. Khe oborok bai chini logi, logi ni no. Khe thanglai tonglai lama nai. Omo khe para ni lama. Mane para ni lama tamo khe. Hwnkhe main road malai kha. Oh. Omo khe main road, yang khe Takarjala, yang khe Gabordi. Gabordi to Takarjala lama tamo khe. Hwnkhe ta kaisa khe o ani mic ni labar, mane mic labar ta kwmai thangkha, hwnkhe khorang bahai wng tong omo saimanliya, mane sound da hai seng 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 tongkha omo ang saimanliya ta. Hwnkhe tini borok bangnai. Mane hai saimano to borok bangnai hwnkhe miya bo markhe borok bangkha, miya khe chwng naijakliya. Tini naina hinwi phaikha ta. Miya rok naijakya khe tini naiya ta hai da. Even tini khela khe sinang side ni no. Mane sinang digi ni ta thwngnai rok phunukgano. Chwng sogwina tei 3-4 kilometer hai nangano. Ang aswk kilometer rok saimaya do, haiphano jan idea o ta. Jotono khela nainai rok mang je yang thanai rok. Ang hai sure sai ri mano. Mane khela nainai hinwi sai man ta. Puila puila khe khela o mane sukajakya, hwnkhe tabuk khe sukai ma thwng, mane sukai thwngkha hwnta. Je tabuk omo sir je painai borok sogwi amang saimaya aswk khela o, haiphano tobo interest tongo. Hwnkhe chwng sogwiya kho. Cholo. Hwnkhe friends, finally chwng malaikha. Gabordi malaikha ta. Omo khe Gabordi. Hwnkhe math hwnkha khe yang yagra side naisik naidi. Eko math. Oh. Yang math borok se motamuti bang tong khlai. Chwng phapar bunchi chwng jaga naima so. Tabuk khela quarter choli tongkha. O bhai sahab, chwng borok bike tong kha sa. Borok tonma sano? Oh, siyang bike rok sole. Bike oro ri rwkha. Khela chengya kho, mane player rok phaijak ma, nainai di. Yang rok borok, omo pung thangbai teisa tongkha pung thangbainai. Yang yang borok borok ma. Chengnai tongkha iko naidi, tabuk teisa rok chengwi sinai, chengwi tongkha ta. Borok naidi, borok, borok. Yang, yang borok bangwi bo nainai di. Yang, jotoni bungmano oro. Hire mangnwi tongo oro. Cheng sinai. Gabordi school ni mat. Tabuk khe khela chengkha, nainai di iko. Khela cheng tong. Sab paina paiya saimaya ko. Pink color bai kormo color. Yellow color. Borok motamoti bang tongkha nainai di yang yang. Yang o bang bai kha achuklaijak. Tabuk khe bwswk borok bang thangkha, thasing tei tei bang thangkha tabuk khe borok, mane borok phaibai kha tei bang kha ta borok. Ayang nainai di, tabuk khe borok pura pungma hai wng tongkha, bang kha ta. Nainai di. Keng khe goal lai maya kho 0 by 0 kho. Bo half time thangkha. Khela 0 by 0 khe khe pai goal lai maya kho. Borok nai pung thangkha pura. Yang pura. Borok pungkha. Nareng ro tabuk khe half time wngkha. A few moments later. Ang hai tabuk khe je kormo color o ek goal dai rwkha. Nainai di. 1 goal by 0 goal wngkha. Nubra sla goli du. 1 goal dai rwkha. Abo yang ni sam sam. 1 by 0 tabuk. Ayang thik chak jagwi nahai jotono yak bahai tongbaikha, khatung manjago hwnwi. Goal 2 goal wngkha tabuk, kormo rok tei se goal dai rwkha. 2 goal wngkha, 2 by 0. 2 goal, 2 goal wngkha. Khela mar wngkha. 2 by 0 tei si tong mangal kha borok. Are yang sadong. Khela painai khe tabuk hwnkha khe nainai di. Teisa kheno khela paisinai. 2 by 0 wngnai hwnkhe je kormo rok dui ta kaisa colour rok pink colour borok 0 wngkha, hwnkhe nainai borok thangbai sinai. Paisinai, paisinai, khela painai khe time kwrwi kha, tei 3 minute, 2 minute rok hai tong sina. Thanga. Gol habliya. Oh, bhai sahab, 2-0 wngkha, khela paisinai. Borok. Yang, yang borok nainai di. Choli tongo. To gol dai malai. 2 by 0. Ma gol dai ya kha. Yang borok tongo, borok siyang ni rok. Khela tabuk khe paisukha, borok tabuk kutul bai sinai ta. Nainai di. Tei mano khonai siyang. Friends, tabuk paikha, khela paikha khe chwng tabuk nogo thang sinai ta. Hingkhe tabuk setup thepai sinai camera naisidi. Friends, finally chwng tabuk khe nogo sinai, nogo thang sinai ta khela paikha bwla. Sin logi eng dolo bo tongo, dolo khe eng thang paikha, hingkhe bike tabuk cholo ghar pe. Hingkhe thang sinai. Onek jam wng tongkha bike, hingkhe tani khe borok kwngmaya diba, hingkhe jam onek wng tongkha na, iko, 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 nainai di, jam. Jam rok bike chal phaikha. Tani khe borok jam bengri thana ba. Abagwi kisa nokhai tongma se Simdiphu. Hingkha khe omo khe Gabordi bazar ta do. Gabordi bazar, omo khe Gabordi bazar ni view. Ai nai di, Gabordi bazar. Aya, aya, aya. Hingkhe abo omo khe Gabordi bazar nokhor nai tongkha chwng. Hacham rok o. Khela o no nukha na. O baisa borok aske bangkha, mane bango tini sini ya daily ni borok bango. Tama? Borok aske bango, borok tong. Tini chakliya. Hingke tabuk khe nogo thang sinai chwng. O ma bwrwi rok jam jam. Hingke nai di borok rok mane lama rogo road rogo se borok bang tong. Daily ni bango borok khe to. Hingke omo Gabordi ni chwng nokhoka tabuk khe nogo direct nogo thang sinai hingke. Aswk kisa phunuk sino chwng thangmani. Oi, oi, lama hamya na re. Chini Tiprasa bari lama hamya. Tiprasa bari kau haimang lama hamya ta. Tiprasa bari ni lama hamya. O gari ba haduli ri tongkha, bwskango gari. Mane haduli ri kwlang ta. Hingkhe friends, norok tini ni khela bahai wngjakha. Hingkhe next video o nukmanai, mane khela naina phaikhe nukmai tei norok. Kuning ya, kuning ya. Nah. Hai, sapri, sapri. Sapri siyang ni. Chwng bokno phiyogo hai da. Paisa full tabahi. Are swnai rok malaikha. Mane video content rok naithokjaknai. Tabuk lai nai, naidi ang lai rw chini. Oh, baisa. Tei bwrwnai jat bo. रुको जरा, सबर करो। Chapri rokno pathakla. Are, bong side o lainai, lainai. Wow, very dangerous! Bong side o lainai, lainai. Borok chwngno kun paio. Oke. Tamsa sama thubiasa. Sipsa pura. Oh, baisa. Sipsa bo pura. Bo sajung bini kep kwrwi. Ukulugo achukjak. Hwnkhe omo khe chini lama, lama chwng sok pailaio kha. Hwnkhe khela paikhe bala borok onek lama o borok bangkha ta. Hwnkhe chwng khe kisa sa. Kisa sa. Koi tiro bo taningo markhe. Hwnkhe chwng direct nogo thangwi malai sino. Hwnkhe friends, hwnkhe tabuk chwng nogo sogwi yakho tei kisa tongkho. Mane aswk chamro chaliya tabuk gana kha. Hwnkhe norok next video no naina muchungwi tongkha khe channel no subscribe tai chajagwi videos norok naithok jakha tei chajak khe like ridi khe tei norok video no chajak khe nwng dolok no share bo khai ri mano tamni khe nwng dolok bo nai bo nwng chajakma hai kheno nini dolok bo chajak thung. Hwnkhe video kwtal norok no khe naina muchung kha hwnkha khe to norok channel no subscribe khai bell icon no all o rina di tamni hwnkha khe video upload khai kheno norok notification sokna bagwi hwnkhe norok channel no subscribe khai bell icon no sinwi nadi ta hwnkhe video upload khai kheno norok sokna tei phatsa hwnkhe nwng buini se first nwng mankha ta hai da hwnkhe Mosindra lama thang tongo chwng hwnkhe ang second number o chini ukuluk kwbangma tongo haiphano ang phunuk manliya bo.